tamo hingke khoroksa bwrwi Rotna Tripura Deborma bwsaike bo simise ang bai kisa dera khera anglaima tongo ani bwsabai je school porio ani bwsaba aron porio hingke a jagao porilai thini bobai ang sinilai mane emne bobai ang kunu mane kaham bandobia hingke kisa bisa thangti pheti kok salayo hingke salchake hostel date guardian date to thangi phirok laifuru boano ani gari bai thangmano marshal boma hindi nona Rani Bazar jora tikhlai kalangan hingka ang kai thangmale botam male noko kisa hat thangan ni so amse agario bo bini logi masa chela tongo ukulko tai khorok nei hingke ang basai tongka angke to direct to kebono to insel khaimia bele gari o himdi bo buriani guardian jehetu bobo angbo buri bo sutongo hingke ang kasaka hingke ang to saimiale bo borok kaham hamia jela hingke je jela bai gari lip nai me ob haitu ngi maya hingke ang asukoi thangka hingke bo bini nok telang thangka nok simdi hingke thangmani pore bo ulta pulta kok si sau non sab telang thang Rotna Deborma no boro telang engko puila ka bo sawa Rani Bazar no kari kalangane nang arni gari kai thane ne ang to Rani Bazar timang selai subela abni bin logi sela mak tham tongo masa hangka botong masala pubon sau puji hini sata salbagani puji pu BSF bangka thangka hangke no asukha tuinyangkha hangke bo ano ulta pulta kok si sana nayo engko bong no sogi rakha bong no kep kriya puru besarok ta besla to masa hostel besajuk ta Agartala bo hangka nang masa seklain mark di o mangnin bising bo sajakan sangka hangka ari nang ta mama haike kok sasa ani hingkata hangka sabo borok obo nang tangem dike kok saman borok salbagani puji si hini sau masan bumungke Sunil masan bumungke Subut ni sau hangka school theke telang ja school ni nogo thanapur kadi hingka ang muka khata hingka ang sango phaikia babai kono connection Rani Bazar jor bor tunir phaikia bor ta Agartala thangka obo to ADC o poriu hingka ADC no hoite Rani Bazar tuike ang Rani Bazar nongkhore ang ene ti phaita bo Agartala lai thangkata hingka ni mani abon ani bokhor ko tabuk gurgui tongo karon bos apro non sakhroman tong tana attitude nang sainsi sang nai thokjago nang chakiri khayo ni sau nang khetam chakiri khai ang security guard che nai tio chakiri koi bosor khlaikya ang 13 bosor chalikha abo bai angko oino borok rokni ang bumung sana thangleya kwbangma bwri tongo je school porio arente khorokni bwri tongo bini target aborok khosali phungka ang bono saka nang ama haitang di taisa kok bini saket bupanya jek bin darani besajak bo 20,000 kai flat nawai Agartala tongphung kang saka naidi singsi kala puro hamjak imanu hamjak mani alada buibai relation ngai tomong hamya jaga thangma alada singsarai phan kaijak mano burabai phan kaijak man aba alada bele hamjak mani aba alada nang ama hai ama kaisa selangma sijaka nukjago aba kaisa ব্যবসা haikalayo sing Tripurani sing bororok lasima singsa je kono bwrwi ni bagai aba lasima singsa all India tama sara world ni bwrwi rok no lasina ni byapar obo hamjagai ingmani relation obo alada obo ব্যবসানি relation obo alada obo selangma sisa hani bon ang saka nang naide salse nang media rok kalaina humpur bahino boano joli jak somkiru hingka paike hangke aman ko jeni ni school non da sikang alanya telangna nai naike ute khoroni rok no pulen telangjak te khorok ni no pulen telangjak bini je kok mote nang baki Simon ka bor bono saikena ro ano cherai bin bosarong ni bumang ang sana thanglia o buri rok norok khorok ni norok satargong di do baisong manaisong norok hamkan semano Rotnani bani salo sabu kalaikya ang tipano ani busa kumai ang koko tersaya ani busa korok sa baru student oh baisong ati brasagrok norok ta baisak di Rotna bo criminal player beribo bobatan ti khorong ni nang keng telang oni baki Simon ka bono sawo Rotna sawo ti phonani buma tini annoko phai thupainai aboko sikala tai khorokchana ani mane cheraini hostel je tongnai bwrwi khoroksa bwrwi ang bumung saya boslani bo saya bini bo saya bonukhe bosinai bo hani bosai manai hingke bono bini khe bonokhe bosikala bai thepai repho binoko phai thupu bin basa bare hini sau ar bo basa bara tongmani hingke joyguru sorok bai bisik chaila wan sarang ni nogo aburi khorong nei bin control tong bin control tongphu bin nogo talangi muthuri hini sawa hingke o bwrwi ani cheraini hostel tongo o bwrwi bo o bwrwi ni beselabo hingke bo je tongmani selangke chela sikalapo posting hingke tamsing hamo Matabari o hini sau Udaipur o hini sau o bwrwi rok khoroksa bukukjuk
Rotna Tripura boke bai songno hamya samung ko gudal digno sao bai khe to borok hamni boke hairo ungriya tai duijona Rotna ni rogi tongo oborok khai Rotna ni nogo thangoi baro nogo thangoi hamya samung ko gudal tongo tar mane Rotna Tripura khai oro gang boke asor gang ta bo mane rang rong mano bo burui ton dikhangkai mane bui bai chori man khangkai rang mano hairok ta bin samung khai mane Rotna Tripura hai samung hamya tang tongo tei bo nijibo ongoi tongo samung hamya o gudal tongo tei buino bo nawoi bo business khlai tongo tabo samung hingke bai khe kahamni bagoi bo tui thanglia oboni bagoi bono hamya rok khlaina chesta khaikata bono hotel rogo maisa riroi belai no sai sikla phuru je ungkha kaijak bai hairok mani belai kheno saya rang business khainani bagoi hai samung hamya tangoi tam rap nanai kono tam rap ni abo ekdin moinong nai no je siborok sinai no o belai no saya Balukha nini mung rok tamo nini mung daman do thakare Cara puru nam baba thikai sai ta sai malia mo Kumari Kuala ka Kul Kumari Kuala nini kami rok biango ku ko ayengko biang lu ko oro simalung ko de Simalung uru simalung kana oro simalung to Ike nunga Simalung gandar batam nyo jaga tongkha tamo da to ke bu kuri ke bu kun ngi ke kebu kerei sabur no ko tan dia ke borton nan to no kebu nok rok tangir na kerei Ike nung o jaga om hake mang tong tana wati jora rok nung bo jaga o tong jagan to wati jora bo o jagan sal hor haino o jaga mang thui tong kata bui no ko thangkai khoroksa bukhuk naidi busuk pisangma jora phono bo baire sitongo briso madabari briso oro sitongo naidi thu chau oro no tongo chau bini nok bukuroi dagi gustu bukuroi ma babo kuroi phono ma babo kuroi hino belai no kharima sisa asuk pisangma jora phono bo baire ma tongo te bui help khai tongo bo belai no kaham ko tamni hinga asuk kosto khai tongo no help mane belai no kaham Usuk kharima sisa asuk pisangma jora naidi chungno ko tongo subu kosto man rong bo oro tongo Usu customer khana bu belai no kharma sisa nok uro tang deke belai no sanai bono jotono help khayo je help khaine belai no hambai